Lelo Banyasa Voice Box tafuna seleni mao a Sir Charles Ben Longwe. Sir Charles Ben Longwe akwenda kuti Malawi ali pamoto oopsa pansi pa utsogoleri wa Doris Magathi chakwera ndikuti zinthu zinthu kuno Malawi ndofuna kuti aliyense kuno ku Malawi akhale dolo akuti azipani zina zotsutsa boma makamaka ngati DPP, UDF kandi UTM kumene kutwa kuti mukhale madolo chifukwa kuti anzathu achipani cha Malawi Congress Party ali kalikiliki sakugona tulo kuonetsetsa kuti chisankho cha 16 September 2025 iwowa adzawine ndipo tonse tikangogona zimene zitu zitheka koma zimene zisatheke ndofunika kuti aliyense Malawi munomo adzuke akhale dolo ndene limodzi pana Banyasa Voice Box kuti mvoti ya Charles Ben Longwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza tipemphani mwa chizolowezi kuti muyike maganizo anu in the comment section below pano Banyasa Voice Box. Ndikulandireni wokondedwa omvera lero lino pa 11th of February 2025, and it happens to be on Tuesday while my time says 2 minutes after 20 hours. Imene 2 minutes past 8 chigawo chimenechi chakumadzulo ndipo bwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandireni madzulo ano kuno ku University of Hard Knocks kumene tikugabadulana, kumene tikuphunzisana, kumene tikuzuzula boma mosaopa mosayang'ana nkhope. Alright? Mosayang'ana nkhope. Nde ena mukumatumiza ma message ku inbox kwanga. Let me tell you, if you've got nothing to do with me, just keep quiet and have a business with those people you have something to do with. Fine pano, I'm doing my own business. Imene ndikuidziwa bwino. What God gave it to me is what I'm delivering right now. Ndikukhulupirira kuti mayankho amafunso ambiri ndayankha mu audio ija ndatulutsa mamawa ija kwa amene ayimvesa. No reverse, no surrender. Let me tell you that. Alright. Ndili ndi mawu amene ndifuna ndiyankhule madzulo ano. Ndili ndi emphasis imene ndifuna ndipange emphasize madzulo ano zokhuzana ndi heavyweight corruption imene ili mdziko muno koma ndisadapite kumeneko. Let me clear something here. Azipani mukamumva Charles Ben Longwe ali pa social media akuyankhula mfundo zikulu zokhuza dziko lino, it does not mean kuti Ben Longwe akufuna ndalama zanu kapena Ben Longwe akusakasaka kuti mumpase ndalama zanu. I'm not looking for your money. I'm not looking for your favors. No, I'm not looking for your favors. Let me put something clear here, and I want you to understand me very, very clear. Ukakhala umphawiwo ndi wanga ndimauvomereza ndochokera kwa makolo anga, ndinabadwa nawo ndikula nawo, umenewo ngati suzachoka inu simungathe kuuchotsa. Chifukwa ngati ine ndimavala chiguduli, inuyo mutandipasa suti ndizavula sutiyo ndikuvala chigudulicho chifukwa ndachizolowera. Aliyense amavala chinthu chimene adachizolowera, simungathe kuchotsa. Mu Bible zilimo zimenezo. Nthawi ya Goliath, Fumu Sauli adampatsa David chovala chakunkhondo ndikumpasa zida za nkhondo ukupita ukamenyana ndi Goliath, vala chonchi. Adavala kumata inda pano ndiya anamuza mfumu Sauli kuna kuti sindidazizolowere izi ine yayi. Adavula. Mayiona ameneyo zida za nkhondozo adazisiya sadanyamule. Makomofreji kaya ndi maboots kandi chani adavula, zimalamba zonse adavula, ma breastplates adavula zonse. Ndikuzisiya poteropo ndikuyankhula mawu kuti sindidazizolowere zimenezi. Adavala zake zimene amavala pokaweta nkhosa, zimene amanunkha nazo ndowe ndi zimene adapita nazo kubusa. Chida chimene iye adazolowera kuyenda nacho ngati legging ndi chimene adanyamula ulendo nacho kupita ku nkhondo kumene adakawina nacho nkhondo. Nde ine kubwera pano sindinabwere kuti inu muzachose umphawi wanga umene ndili nawo.
chifukwa ena akuyankhula kuna kuti Charles Ben Longwe umphawi wampweteka, akufuna Professor Arthur Peter Mutharika ampase ndalama. Sindidapemphe ndalama pa. Ndifuna ndikuze. Akufuna opposition ampase ndalama, sindapemphe ndalama pa. Ndikufuna ningokupemphani chinthu chimodzi. Kunena kuti ngati ine ndipemphe chinthu chimodzi kapena ziwiri. Ngati ine ndili ndani wanu ndipo munasimikiza mtima kuti Ben Longwe ndi ndani wathu, let it be like that. Ine ndikhale ndani wanu mpaka kalekale. Ndipo ine Ben Longwe sindikuopa kukhala ndani wa wina aliyense wa chipani chilichonse. I'm not afraid of that. Chifukwa mmene ndinkabadwa ine sindidapangane nanu azipani kuti ndikufuna ndibadwe. Ndikabadwa inuyo muzakhale abwenzi, muzizathandiza ine. Ayi, sitidapangane kuti zakumana pano. Ine nabwera wanga, nanunso munabwera wanu. Ndiye kukhala ndani wanu si chifukwa yayi tiye ntikhaleni adani choncho zimenezo tiye ntizike zikhale apo, ine ndikhale ndani wanu muzindida. Kubwera pano sindidabwere kuti ndikufuna ma favors, kuti mundipange favor. Ayi. Koma ndikufuna ndikupempheni chinthu chimodzi. Chonena kuti Amalawi amene mukuwatumikira mdziko muno ali pa moto woopsa kwambiri ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Amalawi amene mukuwatumikira ma area muja, ma constituency, ma district, ndi maboma, matauni, komanso ngakhale mizinda ndi dziko lonseli. Amalawi ali pa moto woopsa kwambiri umene ife tidakolezera chifukwa choti mwina tili mboma musitidachite bwino nde tidachotsedwa chifukwa cha nkhani zazing'ono. Mwina ife ma activist sitidachite bwino tidalozera anthu kuna kuti voterani awa, poganiza kuti mwina dziko lathuli likhala bwino nkhasako kuposa poyamba. Ndiye Malawi pano ali pa moto woopsa kwambiri ndi boma la Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ngati ndili ndani wanu, tiye tingogwirizanani manja pa nthawi ino. Ndikunena tu azipani, sindikunena ma activist. For activism inadzaza ndi drama. So I'm not doing drama things here. Tigwirizane. Tikhalire limodzi apa udani wa Mungu usunga kuti undi ndani wathu. Tikaliphula dzikoli. Amalawi akakhala pa ufulu zaoneseni udani wanuwo kwa Ben Longwe kuti uyu ndi ndani wathu, ngakhale tamenya naye nkhondo imeneyi, koma ndi ndani wathu amene tiye timponye kunja. Ine ndili wokonzeka kutero. Ndiye ndipemphe pano, zimakhala zowawa kwambiri tikamamenya nkhondo. Ndikumaona zipani zina zikungolowa pansi zosalabadira zilipe ngati chipani cha UDF, ngati Dr. Tupere Muluzi. Ndifuna Dr. Tupere Muluzi mumve kumene muli audio ikupezeni. Ine ng'ono wanu ine Ben Longwe ndifuna ikupezeni. Choyamba ndikulimbikitseni kuti dziko lino anthu amakukondani kuopsa. Anthu amakukondani bwana. Ndi mudziko muno anthu amakukonda. Bwerani kunkhatabe kuno muzaone ngati UDF makala ayero a UDF sazatuluka. Muzaone inenso nzabwera kunsonkanoko. Bwerani kunkhatabe kuno. Pitani kumzuzu mukaone ngati yero situluka. Pitani kukalonga mukaone ngati yero situluka. Zija mudapasa anthu kalekale zija zilipo mpaka na lero. Koma bwana muli wiki. Mukatuluka lero ngati mene munatulukira kusalima, sitikudziwa kuti muzatuluka soliti. Kulizi dziko lino a Dr. Tupere Muluzi achimwene anga likusowekera kuti mudzuke. Ngati mukuona chipani cha Malawi Congress Party sichikukupangani ataki changokusiyani, basi mukungokhala mwa ufulu. UDF yukangati alibe nayo ntchito, alibize kwambiri ndi DPP. Chifukwa bwana muli wiki. Ine Ben Longwe ndikuuzeni zimenezo. Komatu zonsezo ndifuna ndikuuzeni zikuchitika ife tilipo. Abwana
tulukani ndi chipani cha UDF ucho, chitengeni chipani cha UDF ucho, chiponyeni ma district, chiponyeni ma constituencies, chiponyeni ma areas, ngati muja ankachitira atatu athu a Dr. Bagiri Muluzi. Amaendera ma area, amaendera ma branch, amaendera ma district, ma constituencies, ma town, mizinda, ndifa chake chipani cho chinali cha mphamvu. Ine ndikulimbikitseni Dr. Tupele Muluzi. Tadzukani. Dziko lino likusowekera ino. Kuti dziko ili lipulumutse pa moto umene uli pakadali pano. Njala yitu iyi sikutha iyi. Njala imene sikutha. 2025 sikuthesa njala. Nifija yangogwetseratu njalanso dziko muno. Chimenecho nde muchidziwe. Tadzukani. Tayendani, tapitani madera osiyana-siyana, tapangani zinthu za dongosolo. Ine ndikulimbikitseni moteromo Dr. Tupele Muluzi. Chifukwa chani? Ndimakondani kwambiri. Chifukwa chani? Ndimayikonda UDF. Anthu akakuona ni zi. Munali kusalima kena kumukhala zi. Mwezi wonse wantunthu simuoneka so simutuluka so mukhala mulizi. Tikudziwa kuti mumakhala ndi zochita, muli ndi ma business amene mumayendesa, muli ndi zinthu zanu zimene sikuti inu mutapanda kukhala president nde kuti mungasauke kapena kuti inuyo muzalemera mukazakhala president. Ayi, ndrama muli nazo, ife tikudziwa. Koma nkhani imene ili pano, imene Benlongo akubweresa ndiyo kuti Dr. Tupele Muluzi dzikoli lili pa moto woopsa, ndipo ngati inu simukudzuka kuti tiliwombole dziko limodzi, nde kuti dziko limeneli likhala litawawanyika pomafika pa 17 September 2025. Ndikulimbikitseni modelo. Dzukani. Ife tilipo tiuzeni. Namba yanga ndiyomweja, sindikuopa so munthu, sindikuopa kuti ati andipanga chani kapena ataniyayi. Namba yanga ndi 0980752284. Namba yanga ndimene. WhatsApp direct call, mundipeza mpe ondifuna, ondisaka, ondilondola, ondipanga track down. Namba yanga ndimene. Sindikuopa chichose. I'm not afraid of death. I'm not afraid of anything. Chifukwa pamene pafika dzikoli sipo kuti so munthu angamaope kufa iya. Ndi namba sine. Chimenecho nde muchidziwe. Ku DPP, dzukani, musamusire Professor Arthur Peter Mutharika ekhaucho. Musasire Professor wokha. The reason why akumapanga ataki Professor, chifukwa awa IMCP wakuona ngati kuti dolo ndi Professor yekha. Mukakhala wina dolo apo, wina dolo apo, wina dolo apo. Amasowa honera kuti ndeti panga ataki ndani pa anthu amene. Ndifuna ndikuwuzeni zimenezo. Wina khale dolo apo, mukhale madolo 10. Nonse muzoonesa udolo anthu 10. Professor yali apo, nonse achinyamata 10 mukaonesa udolo. Nde amati akayang'ana chonchi amazunguzika. Kuti uyu atatenga president zitivuta ndziko. Uyu atatenga president zitivutabe ndziko. Mwayiona? Uyu atakhala president wa DPP zitivutabe ndziko muno. Nde chifukwa chona kuti ku DPP iko amaona kuti dolo ndi Professor Arthur Peter Mutharika yekha. Ndifa chake pressure yayikulu ikugwera pa professor chifukwa choti ena tangokhala khuma. Mwayiona imeneyo? Dzukani kumeneko. Ndikupempheni a Honorable Bright Msaka, dzukani ku DPP. Mudzuke. Ndikupempheni a Charles Mchacha, ndikupempheni kaya George Chaponda, ndikupempheni a Simia Suleiman, ndikupempheni nonse kuti dzukani, nonse aliyesazooneka kuti uyu ndidolo, uyu ndidolo, uyu ndidolo. Ndifaka kupasani mabelo. Let me show you something. Ine ndi Charles Benlongwe, galu wangu tosakandira pachabe. Zimene ndidaziyankhula ine 3 years ago, ndi zimene pakadali pano zikuchitika. Mwamumva Honorable Jesse Kabwira wanena kuti chani? Akuti ku DPP kosiyani kumasankha maudindo awanthu amene mukudziwa kuti ali ndi belo nthumba chifukwa chonena kuti pompano apolisi ayamba kuwayitanisa kuti azipita. Mwayiona? That statement is very bad kuchokera kwa politician amene ali mu boma, amene akulamula, minister amene akulamula. Imeneyo ndi nkhani yovuta kwambiri. Yona kuti sindikudziwa kuti tingathane nayo bwanji, koma ni nkhani yovuta kwambiri.
imene Jesse Kabwira wayiyankhula yonena kuti pompano mukhala mukuyitanidwa amene muli ndi mabelo out nthumba chifukwa chonena kuti sakufuna kuti muimi. Now you just imagine, nakuzani kuti anthu awa akusungirani joka, ndipo tikamafika ku 2024 2025 muyamba kukokedwa kuti muzimangidwa. Galu wankota amene mwamumva Jesse Kabwira. That is very bad. Kuwaganizira anzako kuti pompano tiwakoka, nde kuti strategy ilipo kale. Tiyakoka tiyamanga tikamapanga zisankho ali nkati. That's the strategy. Mwayiona ameneyo. Nde ine ndifuna ndikuze nuna to wake up DPP. Wake up. These people are very serious. They came to devour, they came to destroy, they came to steal. And those are the works of the devil. Musamale kwambiri. Chifukwa chonena kuti mukakhala chete, ndifuna ndikuze ni mukakhala chete dziko lino. Ndithu azingokugwirani ngati khoswe pa bwera kuno. Inu mukuwakuwa atsekera. Inuyo kenako azagwiraso wina pa pomafika pa 16 September makosana dziko lisizikhabwino. Ndedzukani aliyense ku DPP akhale dolo, ku UDF dzusani achinyamata ena kukhale madolo, dziko muno mukhale madolo okhaokha. Aziti akayang'ana chonchi ndeti kati titere sopana awaso akuonekaso kuti awaso ndi ani. Ngati mene ndatulukira ine Benongwe ndazizimusatu dziko aliyense wadzizimuka ine ndi Benongwe nditerera nyani. Always I'm like this. Ndikuuze ndizimenezo. Okay, ndimalize motere. Mama wandatulusa audio imene ndayankhula kuna kuti ndziko muno muli corruption, ndziko muno funika tizilondoloze chifukwa tili ndi maufulu athu ndziko muno. Remember, constitution yathu ikusunga kwambiri chitetezo kwa president. Ndewolo president azichita zofoira, constitution imamchita cover. Koma pomuchita cover president, paliso zinthu zina, palima ufulu ena, ngati ifeyo tili ndi ufulu oma khala responsible pa mene dziko likuendera ndi ndondomeko za chuma mene zikuendera. Source of information. Kuti tizidziwa mene zinthu zikuendera. Dziko lino ngati mukuona kuti ma institutions ena ali paralyzed, it is because corruption imene tina ndziko muno ipa chizungu ndikuitcha kuti heavyweight corruption. Nifake mukapeza kuti ku anti-corruption bureau tilibe director general. Nifake mukaona kuti dziko lino kapena ningokusegulani mutu pang'ono, ndikusegulani mutu nsanapite kumapeto kwa audio. Dziko lino a Dr. Lazarus Makathi Chakwera agawana ma shares ndi family yawo. Nifake mukapeza kuti mwana Uniki Chakwera ali ku immigration, wagwira immigration ichi. Lero ndifuna ndiyankhule motere kuna kuti Aniki Chakwera hands off from immigration because that is not your daddy's company. It is not your daddy's company. You did not come here to share my public offices, my public institutions. Amene akuchita belong kwa Malawi tonse ndziko muno. Mwayiona ameneyo, my embassies ku State House, ku immigration, kaya kuti my friends azibusa, my friend achibusa, ndizina zotero. No. Dziko lino mwezi wa March in a Charles Ben Longwe, mwezi wa March, February, we are preparing everything, we are filing everything. Mwezi wa March, tili kaboma pa stand still. Nkhani za corruption zimene tikuziziwa bwino, zimene ena akadango ziponda ena adabweza kuti ena basi ndikumadabwa Ministry of Information akunena ndziko muno kuti milandu ya corruption ili pa speed kwambiri, tikuthamangisa. Muthamangisa milandu ya corruption bwanji while we don't have Director General Anti-Corruption Bureau? How? Muthamangisa milandu ya corruption bwanji pamene ena anachita kubweza kuonesatu kuti corruption happened ndi anabweza ndi zinthu zidakhanga kuti zaziza? How? Who is corrupt in this country? RDPP? IUDF? Who is corrupt? Mudziko muno
mwachitika corruption yoopsa kwambiri imene mpaka dali pano palibe amene wamangidwapo. Amene akumangidwa mdziko muno ndi okhawa amene akutsutsa boma. Amene akugona msero ndi okhawa amene akutsutsana ndi Achakwera. Not those who are corrupt in this country. Dziko lino lafika ngati paja pa tchalichi muja ndidanenera mbuyo. Tchalichi cha napuse Mulungu afuna ana zoyipa chitani Mulungu akaona yekha. Ndibwerezenso pamenepo. Dziko lino lafika ngati paja pa tchalichi chija amati napuse Mulungu afuna ana zoyipa chitani Mulungu akaona yekha. Ndi pamene tafika pa dziko pa. Aliyense akuchita zimene akufuna. Anifa akuchita zimene akufuna. Achakwera akuchita zimene akufuna. Niki Chakwera akuchita zimene akufuna. Dziko lino langokhala chinambalala, langokhala chisawawa, ngatinso si dziko ayi, zinthu zingokwera, and it's none of Dr. Lazarus Chakwera's business. Zokuti kwacha ikugwa is not his concern, it's not his business. Zoti katundu akukwera is not his concern, it's not his business. Zoti dziko lili bankrupt koma MCP ili yolemera, it's not his concern, it's not his business. Inuyo amene mulibe mashare mdziko muno ndi amene mukapita ku shop kukagula wada kukagula ambichubaba mukumachita kumva kuwawa kugula ambichubaba chifoti ambichubaba yo wadula. Mukumva kupweteka mukamaka gula tomato chifoti tomato yo wadula. Nde ine Ben Longwe ndofuna ndikuuze ndikunena kuti enough is enough. Mwezi wa March we're gonna be on standstill tifunsanepo mafunso awiri atatu ndipo amademo kumademo akukhoti kumakhoti ndakonzeka kuchita file in ma cases mdziko muno. Onena kuti timvesesane bwinobwino ine sindikuopa china chilichonse kakundende ndili mdziko momu ndipo namba yanga ndi +265 980752284 kapena 0980752284 nde namba yanga pa WhatsApp kumaso pa direct. Amene mumadziwa kusaka anthu kuchita track down ma numbers, you can do that because I'm not afraid. Ine sindikuopa chilichonse. Dziko lino ngati siti kuyima ndi kutsutsana ndi zimene zikuchitika mdziko lino pomafika pa 17 September 2025 dziko lizakhala lawawanyika latheratu lagulitsidwa palibenso chilichonse chabwino. Anthu awa amene asunga mipeni kumphasa kuti azigwira anthu ena azipani zina ngati nkhumba ndi kumakazisekera, kumagwira ngati mbuzi kumakazisekera, kumagwira ngati nkhuku kumakazisekera, cholinga choti wadutse bwinobwino. With me Ben Longwe, it's not going to happen that way. Let me challenge here. I am here to challenge this government. I am here to challenge Dr. Lazarus Makathi Chakwera. The government that is here is not helping people at all. Sitida votere mulungu ife tida votera a Dr. Lazarus Makathi Chakwera as a leader. Chifa mulungu sam votera. And Dr. Lazarus Makathi Chakwera cannot be there. Sanga khale pamenepo ngati mulungu watu waife. Ndi sogolere amene tidachita kusankha. It was our choice to sankha our current sogolere. So the very same right we used on the 23rd of June 2020, the very same choice we're going to do this year. Ndipo tikunena itsaine pano kunena kuti wina afune asafune zisankho zikwenera kuti zisinthidwe chifukwa chonena kuti we cannot give Dr. Lazarus Makathi Chakwera an extra mile. Una kuti ndimene dziko lavutiramu apatsidwenso myezi ina kuchoka mu June mpaka na September. That's too much. Chifukwa kuchoka pano kukafika September, it's like another 10 years. Mmene zikuvutira dziko lino zili ngati kuonjezera zaka zina 10. Kuchoka mwezi uno wa February kuzafika mwezi wa September chaka chomwe chino zili ngati zaka 10 ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ndimene moyo kupwetekera pakadali pa nkhuku Achakwera yoyera ija anayipeza ili pa 2500 kapena 3000 wacha. Pano ndi 13,000 nkhuku imeneji mulamuliro wawoka for 57 years. Anzawa kulamulira nkhuku inali pa 2500 inali pa 3000 kwacha. Kubwera Dr. Lazarus Makathi Chakwera temu yawo sidate panopo nkhuku di pa 13,000 pomafika pa mu September izakhala pati. Dziko likupweteka
ziko likuwawa ili. Ine sindikuyankhula za ku America, sindikuyankhula za South Africa, ndikuyankhula za ku Malawi. Kumene swa Dr. Lazarus Makathe chakwera mabwino. Kayama gula mu shop kazima ngwapeza ku State House, kazima khala bwanji whatsoever, but I'm speaking. Nziko lino ndiomvesa chisoni limakhanga titilibe nduna aliyesa ali busy basi kuvala masuti kumajambulisa ndikumaponya pa social media akuti anali kwakuti akuti amaindira zakuti zakuti anthu ena akupangidwa nkhaza ma companies ambiri tinaonako company ina kuumula njoku atayitseka tsiku lomwelo akuti palibe hygiene chanchani kuti no warning no nothing aliyesa akupanga zimene akufuna. We are in a banana republic. In a Ben Longwe ndifuna ndibwere pano unakuti enough is enough. Timakuuzani kuti maburundi wa musathamangise mwa chipongwe choncho chifukwa katundu azadula chifukwa eni muzafuna muzitigulisa katundu kuthana ndi maburundi aja kuti inu mukhale mavenda. Ine Ben Longwe ndikuti mwezi wa Marichi stand still. Hands off from immigration because that's not daddy's company. That is our public office. And we decide. We make decisions. Tizakhala tikuloka ma immigration offices onse kuyambira Blantyre, Lilongwe, Mzuzu tizakhala tikutseka. No services. Up until Nikki Chakwera atasiya atatula pansi dindo ngati oyang'anira ma immigration offices chifachona kuti it is not daddy's company. Mudziwe zimenezo. Pazakhala zinthu zina zimene tikhale tikufunsana unakuti anti-corruption bill mudaitseka chifukwa chani. All these things we put them together and with me Charles Ben Longwe. Whoever want to phone me +265 980 722284. No. +265 980 752284. +265 980 752284. 0980 752284. That's my number. God bless you and have a wonderful day. Thank you. Thank you.